Арвыкомы фӕндаг сыхгӕндзысты уӕзласӕн машинӕтӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй. Арӕнты сӕрты ахизӕн нӕ уыдзӕн Гуырдзыстоны уадзӕн пункттӕй. Уый бӕстӕйы хӕдбардзинад кӕй бӕрӕг кӕндзысты, уый тыххӕй. Хӕдтулгӕтӕн ацӕуыны бар нӕ уыдзӕн 26 май райсомы 5 сахатӕй изӕрмӕ.